Y Sioe ac eisiau colli'ch plant am cwbl o oriau yn chwarae yn braf fan hyn. Dewch i'r ardal chwaraeol, mae yna lwyth i wneud yma, a dwi wedi cyrraedd stondin Hoci Cymru, a di ffindio Molly Hodges. Ti'n o lew heddiw? Ie, iawn, diolch. Ie, iawn, mae'n ale prysur lawr fan hyn. Ie, mae'n dod yn wave, so mae'n iawn. O ie, ti'n gallu onydd weithiau? Ie, weithiau. Wyt ti'n llusgen addes i Hoci Cymru? Ie, dwi yn. A beth ydy'r swydd di o fel hynny wedyn te? Fel dwi'n mynd i fel festivals, dwi'n mynd i'r Eisteddfod Genedlaethol, a dwi'n just yn helpu yn stondin yma, a wedyn dwi'n mynd i fel just local tournaments a helpu hyfforddi a officiating a just pob peth fel yna. Pob peth hoci? Yeah, basically, pob peth hoci, A trio cael bobl fel fi i chwarae hoci? Exactly. Achos mae eisiau bobl gwell na fi i chwarae hoci, dwi'n cymryd. Oes gen o'r hwn i gychwyn? Oes na sgôr i'w giro? 100 i curo. O'n i am y 100 yn y gornel ucha te? Trio flicio fo i fyny? Flicio fo fyny? Ie. O, tia, sori, mae'n bach yn agos yna. O'n i fyna. O'n i mlaen i'r peth nesa. Ie. Wyt ti'n dal i chwarae hoci? Ie, dwi'n chwarae i clwb hoci Dysenni yn Tywyn. O, ddim yn bell o Machynlleth, lle dwi? Ie, dim Oes na hoci yn Machynlleth? Na, yr un agosa ydy fel Bow Street neu Dysenni. Reit. I Mach, ond ie, da ni'n trio cael lot o pobl, lot o genod a fechgyn newydd i dod i hoci. So, os da chi'n nabod rhywun, dod yn nhw draw. Sut mae rhywun yn gallu cysylltu fo chi, os da chi eisiau ffindio clwb agosa? Da ni, mae yna fel peth ar Hoci Cymru ar y website. Da chi gallu cael fel, a just rhoi pentre ti mewn a mae'n dod â gyd o'r clwbiau fanna. Fel ffindio nearest hoci? Exactly, ie. Oce, dwi'n mynd i gael un go arall. Oce. O'n i'n braidd fan hyn. Bullseye, Toma. O, lwcus. Diolch yn sticio, mae'n rhywbeth yn bod arno fo. Ie, mae gyd o'r gwair yn ar y... Diolch chi drwsio hwnna, boys, diolch yn gweithio. Ti'n mlaen fan hyn, Molly, mae yna un peth ar ôl, mae hwn yn newydd heddiw, ynddo? Yes, newydd. A beth da ni'n neud? O, y bat oedd y bai, dwi wedi cael bat, dim batio nag e? Ffon. Ffon hoci, dim bat. Sori. A beth da ni'n neud fan hyn, te? Just hitio'r pel a fel gweld faint mor gyflym mae'n mynd. Oce. A fa mor gyflym mae... Sefwch nôl. Ai! O 40 yn iawn? Ie, mae'n iawn. Canolig. Ie, Sa le i fi'n tîm Gogledd Cymru? Ie. Ti'n Yn y siŵr? Masters, ie. Byddwn ofalus beth ti'n dymuno amdano fo. Diolch am y sgwrs a pob lwc efo'r holl waith. Diolch. Diolch.